Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Blanca Yasmín Rosales Íñiguez. Estudio en la Facultad de Enfermería Mochis. Actualmente estoy en cuarto semestre. Soy del grupo 2.1. En esta ocasión les voy a presentar lo que es la frecuencia cardíaca fetal. ¿Qué es la frecuencia cardíaca fetal? La frecuencia cardíaca fetal es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto. ¿Qué objetivo tiene la frecuencia cardíaca fetal? La frecuencia cardíaca fetal tiene como objetivo identificar la frecuencia del ritmo de intensidad de la frecuencia cardíaca fetal, verificar la vitalidad y bienestar fetal. ¿Qué equipo y material necesitamos? Una hoja de valoración de registro perinatal, bolígrafo, estetoscopio de Pierre-Meitre o fetoscopio y reloj con segundero. En esta ocasión estamos en tiempos de pandemia, por lo que no tenemos este tipo de material en la mano. Cabe recordar que yo, si cuento con mi paciente, tiene 5 meses y medio de embarazo. Es por ello que les voy a presentar lo que es latido cardíaco materno, contrastándolo a través de la determinación del pulso radial de la madre. A partir de las 18 semanas se ausculta con estetoscopio de Pierre-Meitre o estetoscopio o fetoscopio. Es de 120 a 160 latidos por minuto, contrastándolo es de 140. Cabe recordar que mi paciente me brindó este dato de 140 porque su ginecólogo le dijo. Al igual que también el procedimiento es recibir el gestante y verificar sus datos, informar a la gestante de las acciones que se van a realizar, preparar el equipo y el material, lavarse las manos, colocar al paciente en la posición del cúbito dorsal, descubrir la región abdominal de la paciente, realizar el procedimiento de la segunda maniobra del Leopold, localizar el dorso fetal, colocar el estetoscopio Pierre-Meitre, perfilando durante el hombro fetal anterior, apoyar el pabellón de oreja para ubicar el foco, así como está la imagen. Con la mano libre toma el pulso de la madre. Retirar la mano y sujetar el estetoscopio. Y con esa mano del útero para valorar la persistencia de contracciones. Lavarse las manos. Realizar el lavado de manos correctamente. Registro de la frecuencia cardíaca. Claro que también de registrar. Las aptitudes y valores. Se muestra amable y respetuoso con el paciente. Demuestra la responsabilidad de sus acciones. Y también muy importante, de suma importancia, establecer una relación de la confianza. Esto es muy importante. ¿Para qué? Para que el paciente te brinde buena información. En este caso, mi paciente me tuvo confianza y me brindó este dato que le dijo el ginecólogo. La responsabilidad de sus acciones. Claro que sí, tiene mucha responsabilidad en sus acciones y yo fui muy respetuosa con mi paciente. Aquí hemos terminado. Espero que haya sido sumamente de su agrado este video.